Snip. Snip, snip, snip. Snip, snip. Snip, snip. Snip. Up yan. Okay. Gusto naman. Ano to? Snip, snip. Henga. Very good. Ayun na. Tagalog din. Ito, ano to? Dila. Very good. Tagalog din, ano to? Isang araw pa lang yan. Hindi na, hindi na siya marunong sa hindi na siya makikinig sa Okay. Upside down like that. At upside down in Tagalog Yes. is, Baliktad. again? Baliktad. Baliktad. Jump. Okay, ano to? And control you. Okay, ano to? Meta. Meta. Okay. Meta, Facebook Meta. Okay. Got this one. It's in here. Cut this straight. Where should I cut to first? It's not race. Ano natin yung nasa kanya? Make here race that out. Bumibilis na ito. It's okay. Snip. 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 I snip. Diretsuhin mo to. Okay. Mahulog. Kaka-concentrate na sa linya. Good job! Okay. And then have this. Oh, ano to? No. Ha? Ilong. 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 Okay. Yan o. Next. I'm gonna paste it. Okay. Idikit. Say, idikit. Edikit. Edit. Ano yan? Antikit. Yep. Yep. Very good. Oh, ano una? Ano una? Mata? Mata first. What's up first? Mata una. Ano to? Mata. Mata. Eyes first. O, yung hawakan mo. Pati ako. Itong lima ano to? In English, it's 5 Senses. senses. In Tagalog, in Filipino, pan, Pan. dama. Handama. Dama. Kahit here, here muna. Dito sa taas. Yan, ganyan. Okay. Okay, ano sunod? Ears. Ano yan sa Tagalog? Tenga. Can you hold it? Hold it. Hawakan mo. Ayun, lagundi. Okay, dito mo ilagay, dito. Uh-oh. Ganyan, oh. Ganyan. Ilagay mo dito. Here. Dito, oh. Dito. Dito space. Bigyan mo ng special. Yan. Pantayin mo. Pantay. Ano sunod? Nose. Ano yung nose? Tagalog? Ilong. Sige. Wala ko na. Pwede ka naman. Sige na. Oo. Pag nose na mo din. Dito. Dito, dito. Baka dikit. Dito. Dito. Baba konti. Dito, dito. Okay, ano? Wait lang. Sige pa. Yan. Okay. Sunod. Dito. This. This is a Okay. Dila. Dito. Sabay dito. dito. Yan. Ears. Pantayin mo. Sige pa. Sige pa. Okay. Oh, dikit na yan. Easy. Easy, right? Madali, no? Oh, ito. Ano to? Ilong. Okay. Dikit mo yan. Saan yung ilong? Saan yung ilong? Dito mo lagay. Dito sa baba. Down. Sa baba. Okay. Enough. Oh, small lang because that paper is so small. Maliit lang. Oh, dikit mo dito. Ilong. Oh. Ilong. Okay, ano yan? Mata. Dito. Down. That lang, that up. Okay. Ah. Okay. No. It's Kunti like pa. Oh, kunti pa. Okay. Ah. Kunti pa. Up. Down. Okay. tama na. Mata. Mata. Yo, sticky. Sticky, sticky. Wow. See? Ito. Saan yung kamay? Pahaba, anak, pahaba. Like this, oh. Like this. See, I'm going to make. Ay, not too much. Okay. Oh, baliktad. Good job. Pantayin mo. Okay. Dila. Ano to? Tangga. Ha? Tangga. Ha? Tangga. Ta? Tainga. Henga. Tainga. Henga. There. Sa tainga. Pahaba. Horizontal. Sige. Yan. Horizontal. Horizontal. I like horizontal. I like horizontal. It's horizontal. Very good. Okay, basahin mo nga yan. Mga pandama. Basahin mo nga. Simula dito, basahin mo. Mata. Henga. Ilong. Dila. Kamay. I see. Ears. Here. Nose.
Hold it.